bwta okrano bwtharnani naio tei bubachwino romphrena naio hwnwi kok silchamung bai romjakha buprang, tabuk thanani lokapo buprang. Hasteni Amtoli thana amchaio o uanamasingcha nukhungni patimungo kok silchajakha buprang tei bono romkha police. Patimung patikha Amtoli thanani bising khopjaknai Kanchanmala amchaio. Amchaini lukurokni bwkhwtwi saimankha thwijak Chandra Mohan Rai ni bwsajla Joton Rai, bo khoroksa bike mechanic. Kok silchajakha bo nokni borok bai salbrumno walaiwi tongo, tai kirimasingcha khe bupre sapre khlainani rok bo haino tongmung chamung phunugo. Koktwi salni sano jora damdok jorao hatini kiphilwi phaiwino bwta Tuton Rai bai walaio Joton Rai. Tong halok tungphlai phaikhe jora kaisa bwta Gotom Rai walaimani no mwthangna bagwi phaiphuruno Joton Rai da bai Gotom Rai ni bokhorogo tanwi bwtharnani chaitogo. Abo baino thwi chacharoro halogo hao kwlai thango. Gotom Rai ni bihik abono kasuna thangkhe bono bo haino romphre sopre khlaio hwnwi kok silchamung. Nukhungni omo hai patimung bai tang salo kok romwi police rok dorbar nogo tisajaknai hinwi sai khwnarkha, tai patimungno cherwi naitugwi tongo Amtoli thanani police. বলতে তে আমার ছোট দেওরে এই বাড়ির ভিতরে মদ খায়, উশৃঙ্খল করে। রবিবারে আইছে, সকালে আর সন্ধ্যার সময় আইসিরা এই মদ খাইয়া, তারা আমার আরেকটা দেওর আছে, এর লগে খুব ঝগড়া, এরে মারণের চেষ্টা চলছে, মারতে গেছে। এরপরে যে আমার স্বামী গেছে, গিয়া বাঁচাইতে গেছে, আমার স্বামীরে মাথাতে আঘাত করছে, আমার দেওরে, জুটন রায়। তারপর আমি মাথায় বাড়ি দিছে, মাথা দিছে বা কানে তো প্রচুর রক্ত গেছে, প্লাস্টিকের চেয়ার ভাঙ্গা বাড়ি দিছে। তারপরে প্রচুর ব্লাড গেছে। যাওয়ার পরে তো আমরা দৌড়াদৌড়ি করছে, আমারে, আমি দৌড়তে বাইরেছি, বাইরেছি পরে আমারে ধরছে, দৌড়া, গাড় দৌড়া এনে আমার ঘরে নিছে, আমার কাপড় চোপড় খোলার চেষ্টা করছে, অত্যাচার করার চেষ্টা করছে। আমি দৌড় দিয়া তাতে কোনো মতো ছুইটা বাইরে গেছি। যাওয়ার পরে চিল্লাপাল্লা করছি পরে, তো আমার স্বামী, আমারে আবার আইছে মারতো, মারতে আইয়া সে মারছে, দুইটা চড় দিছে। এরপর আবার আমার স্বামী ধরছে। এই আমার লগে এই অত্যাচার করছে। আমি পুলিশ আনাইছি, তারপর থানা রাত্রে আইছে, আইয়া অ্যারেস্ট করে লয়ে গেছে আমতলী থানা। আমি চাইতেছি হ্যাঁ যাতে আমার লগে করছে, আরেকদিন বাইরের মানুষের লগেও করবো, এমন মহিলার লগে। তার যাতে কঠোর শাস্তি হয়, মানে পুলিশ যাতে তার শাস্তি দেয়, আর তার যাতে জেল হয়।